Daniel, hala Johan aphan ta. Lo lo ne, ke-ong ne-ong lo jok ta. Ako dhon. Masa kali, kangtang o force atumsi, halatum kacherap atumsi masa aphan. Labot labot, Karbi atum chedan lote Karbi atum chipiki lake. Lapu, athik thekte laso alam, sorkar kachini arok tok, utan neli. Amat, ahok ta ahok, anpat ke Karbi atum. Nangkat nangkat lo, kachedan, kerem bole nangkat kali. Uthe, chedan lote si kare ke monit. Pupu sita Dimasa atum ta ki-o kan. Lek nang ne. Lek nang tu. Dalam ta. 2005 aningkan kecheng ke bang kethom Dimasa auto rickshaw driver atum aphan pithilo dak Manja Longnit along. Lapen apok chutlutlut si aphek pejangrui lapulo kevi. Amat paper along, newspaper along kadokave kipu ke lake NSCN-IM atumsi keklem pusi kepeklang kecheng ko ke. Seta nelitum kemathalo, NSCN-IM kopi athe si dak an kevang ra Dimasa aphan kapithi akam ke dolo ma, lake kroi meme me. Amatsi neli Bohim Langthasa, Haflong kedo Dimasa atum, Jadike Neso Hosom, lake apex body lo halatum, hala aphan telephone pen pulo. September 28 arni neli kepu. Je lake itum Karbi pen Dimasa aphan kapachokchokji akam si keklem ro rokong komatne atum pusi neli kepu. Kopine agent atum dolo, latum itum aphan nangpachokchokji pu. La apot nang Dimasa atum aphan ta chethan non, ne Karbi atum aphan ta chethanpo, chere tu, chere nangji pulo jo. Amat chere nangji pulo ahok lo. La September 28 pen October 8 anke ingsamri soluk sodak lo seta ninghok chechok chetheng avelo. Amat hapu ke di, Naga atumsi kapithi pusi kipu seta alar kihui ke Karbi atum aphan. October 9 ajo, 9 kep ajo, Lumding atovar nathu. October 17, ate itum ke arni ki arni si itum ke hok lo. Lasi kopi pusi ilitum hok nangkok ma. Halaso alam abangke itum chikimo ta, chikimo nangverji ansi non nangdokok lo. Athe ilitum non Karbi Anglong laso kesung ke ilitum aphan, ilitum Karbi Anglong arat aphan ning nangparon hot. Laso abangsi nangpadokok verlo, ta okchum pran asor si nangpadok verlo. Lasi laso okchum pran pen itum chepajokji, lason okchum pran, okchum hur pen chepajokji pulote ilitum aphrangsi ke law and order pen ilitum halaso arni Karbi Anglong lapen ilitum alongri along non puta inquiry abang pavedet abang itum manghu chumini. Lasi laso abang inquiry abang, inquiry laso report pidet pen komat me atum amen klangham nang, kopine dokok nang, pu laso dokok tong pine Assam government atum dip chek ma. Kata itum mathadam meme. Athe kopi pusi laso report non ta rarang no paklangkledetlo. Athe ilitum non Karbi Anglong hamphang asong do-an, song chipu pera, Karbi Anglong inglong arat do-an, labangso report kehangji aphansi itum anuttin ta chesong nanghelang non. Jongsi laso a-report jongsi itum longthek pen, rat anglong jaidak pen itum paklang thek pulote ilitum a-Karbi Anglong akesung abang jokvekji. Jongsi itum laso a-report mate laso ka-inquiry abang jongsi non ta paplenglim thekthelo pulo tangte, ilitum a-Karbi Anglong ke development ke lake heloving alam lo. Itum jongsi kaiketa ok chumhur do pulote lake development kali lake. Itum monit atum hangkong. Nangli an e-omet kecho, lo kecharli, college kecharli dam kaiketa nang ok chumhur pulote lake development kali lake. Ilitum Karbi Anglong development kalilang lake. Development ke kopi-ansi pu-an lo, kaike mata kedo kedam ekdom itum free pen damlong nangji, kecho kejun, ajo phiro tame majok aphan itum phiri jok pon ni. Halasi itum development, halasi peace doji. Seta pini arni abangke halaso peace abangke non anta avedetlang. Do puson te laso inquiry report abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum ta ipolo hanghedet ke ante, ipolo klemkledet ke, aphong aphong rat aphan kechechak, laso alam abangke alangtum ta matha nangji pulo. Seta pini arni angta ilitum MP, MLA, a-minister nangdo-et, a-CM nangdo-et, EM nangdo-et ta pini arni ke laso report abangke rat aphan paklang thekthedetlo. Pulo tangte lake Karbi akhei inglong arat aphan kachinghon nangthek kalidetlo. Jongsi ahok ta inglong arat aphan kachinghon nangthek dolo pute, halaso report abang pini arni paklang thek nangji pulo. Non pon paklang thekthedet abangke itum abangke ningduk meme alam lo. Ilitum akhei along non pon ta itum kachingthur nang abangke pakihup ansi theklonglang. Kepaprangji abangke heloving alam lo. Lasi neli kehek pen Karbi Anglong arat aphan neli si kachiningri, hamphang asong do-an, song do-an aphan neli kachiningri, bangso report abang prapjin pen itum hangsirak nangpo, jongsi hang pen itum longlerek pulote itum case tame itum chedan nangkokpo. Laso case abang itum High Court tame itum case chedan nangkokpo. Laso report epa inquiry aphan pini arni anta non anta itum laso report longledet abangke itum ningduk meme alam lo. Lasi neli pachini abangke la-ansi pachini unchotpo. Ya. Pini October 17 arni ilitum chemathathubom aningkan ningkan ta non ningkan 16 damtanglo. La Charchim Prisek along Karbi ariso okarjang monit atum aphan bang 46 an. Lapen along kaprek ta Karbi atum aphan halabangso ahut, Karbi detlo, Dimasa ta thilo halabangso ahut. Tribal. Tribal atum, tribe atum an aphan pithilo. Labangso kithitang apot ilitum chemathathubomlo ahoklo. Seta la kachematha chot ke ilitum chokchelang. Athe la alam abangke leledetpo, ako mo aphi ta lason kapacheplang pledet nangji akam ke ilitum klem thekthelang. Lapen mahumeme akam Assam government atum inquiry lo pu, seta non anta inquiry report peklangkle non anta. Rat atum aphan peklangkledet non anta. Public domain along peklangkledetlo latum. Peklang haihedetlo ne kosonlo ne. Seta peklangkledetlo. Peklangdet asonte la kaheno akam kachoklem atum mo aphi keklem haihedetji apotlo. Seta peklangkle ra dipthip bomlote halatum ke klem haibompo. Lason monit kapithi lapen ke tribe atum angbong kapachechok kapachetheng akam. Tribe atum angbong division kevan lapen ke autonomous state kapehang haihedet akam, kapehang thekthedet aphan amoi kapebop akam keklem. Tribe atum angbong kapachebohong kapachetheng labang henopiklo. Lasi non ta tribe atum angbong jongsi pachebohong bom, chechok bom, chetheng bom pulote lake ilitum ahotur atum ke kachehoklo lake. Ilitum aphan nangperempo, nangbong, nangdong thipthipdetpo. La constituency kep anchot kalilo lake. Constituency kep ke lake bang non MoS along chejordundetlo. La anchot ta kalilang. Halatum nangkambompo ke. Na alanglitum la kekam la hala keche atum nangkelut ke khang un-elo pusi alanglitum pu ke. Khang un-elo pulote hala kep along le kedochotji kalidetpo le. Ako vangthubompo. Kep kali la, ko-an ma kedo 40 le do seta alanglitum mo kejut ke cheraidetpo. Ilitum inglong arso atum aphan ke tribal belt and block pusi reserve si nangselam pithurongpo. Non ta reserve puthuronglo ke. Abinong ke bang aphansi ka-reserve pi nangji. Non ke itum aphansi nang-reserve pi akam nangchengtanglo, chetherak meme akam. Itum aphan methang adet kachikimji aphan